Menja soro sikki wano ŋa ni. An di maxa kayi. Xawuye. Hammi loxe. A do haqira loxe. Menja soro sikki wano ŋa ni. Maxa saxi digamen ŋa. Garante. A do laxante. A do tamaxinte. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tirindindundi i jaabindonun daxanu, a do muallim menja daxanu, kahini Mali, Afriki soninko. O daxa su kuɲi, na wutu Mali, Mauritanie, Senegali, Gambi, Guinée, wa be su jikki jembe xeeri di. Allah subhanahu wa ta'ala ga na jembe xeeri ɲo daxa dangani. Kuɲinden dange alle, wari do menja vidéo ku, wari di soninkan xanne ŋure a batte. Ke vidéo be o ga da wara, ke ni vidéo tumundi ɲi. Vidéo ke ni menja vidéo tumundi ɲi. Vidéo ke wa sehene hinu tummiya kamma. Ke vidéo be hani ken kundu, ke wa kahini vidéo nu benu i ga linke meda nan xoto vidéo ŋo kutun suwa, ke vidéo wa kahiniya. Nke me be ga vidéo be terinkana sirinŋa na ɲille xadi na hayi na ngaba, ke vidéo wa kahini kuma. Vidéo nu dantanto wa vidéo nu ku menja vidéo nu ku di, waxati su ga di, ŋana duraxu, ŋa sagene ni terinka. Ke vidéo wa kahini kunŋa. Vidéo tumundi ɲani, vidéo ke xadi, a wa sene hiburu tummi kamma. Donc, kumpinu tummi, a du bana be ga na sabati sere su yi, an nan tamba ga tandi. A ke ɲani vidéo tumundi ŋa, a wa sene hinu tummiya kamma. Hinu sikki wa karay, a men cikku wa karay. Et puis, ke vidéo kundu, vidéo nu benu ɲimme ga konta, digame be ga wure, a do Ahatul Islamiya be ga wure, kahini image be ga, image ke yimme, donc ke vidéo kahini kunŋa, image be yimme ga din konta, a do digame be ga wure, a do digame ke be digan hotana be ga, mankange be ga digan xanne ke wure, donc ke vidéo, waxati nu ŋana taxu, ɲimera wa hayini, na hayi ta gabe gabe, ɲimera wa terinkana ta gabe. Digan xanne ke, a do Ahatu ke, a do image ke, i ga da me wutu wutu moxo be di. Donc, menja vidéo nu ku di, comme soronga kono moxo be ti, i go xore ɲimme ani sugun polimuntu. Walma xa sugana ɲimme ani sugu benu ga linŋa yimme ra yimme ani tu. Donc, a ɲimme anda vidéo ku dabari, xa vidéo dantanto vidéo ku noxondi, waxati gabe sunke me ga na taxu ni terinkana, ni terinka, terinkande be ŋa nta haqqe yimme tay. Donc, ke vidéo kahini kunŋa. Et puis, a image ke xa xadi, donc, waxati ni su ŋana taxu, ŋa sagene na image ke hayi xadi. Donc, laalla kotarinto ŋa la wa image ke modifier ne na ro hotana wure xadi. Waxati nu ŋana taxu, an ga ɲi n kilun ta do digan xanne ke, n kilun na do image ke ay. Waxati nu xa n kilun na do digan xanne ke ay, ma an ga ɲi ŋa kamana terinkana sagay, mais n kilun na digan xannu ku taxu moxo ɲa, mais n kilun ta do image ke moxo ŋa. Donc, keni vidéo menja vidéo tumundi ɲi, a wa sene hinu dantanto kamma, hadamaren me ni moxon tu, an nan du korosi, an nan maxa ŋari kun noxondi. A koni vidéo ke noxon nanti soro sikki wano ŋa ni, an do kun soro sikki na maxa kahi. Hammi loxe, a do haqila loxe, a do xawye, ku soro sikki, an do kun maxa kahi. Soninkan xannen di, i ga na ti sere su ni hammi loxe ɲa be su wa tu. I ga na ti haqila loxe be su wa tu. I ga na ti xawye be su wa tu. Ku soro sikki be hane ke ken kundu. An do ku ga na ɲi kappen noxondi. Ku soro sikki hamminni i intérêt, i kun ni na hambane a mundunu. Xawye, an ga na xawyen tirindi, a wa tini ke wa hotu nan xoto duna su yi. Awa duna su xa hotu xa nan ta ken ta hotu, mais an ga na ken xa tirindi, a ken xa maxa, i ke ya na hotu nan xoto duna su yi. Donc xawyen kapalle maxu ŋa, tora be ga di, a yan gaba, a yan xoro di nan ta na haŋa. Donc hadamarenme an ga na i kapalle ma mundunu, an du do xoto an kapalle ma noxondi, an kapalle maxu noxondi xawyen na maxa ŋa ra di. Parce que xawyen ŋa, an ta sere gacce tangana, an ta sere horaxu tangana. Awa na di na hambane yi. Donc xawyaxun xa, tagumanse bure ya ni. An ta hotu, mais an ga na tirindi, a wa tini ke wa hotu nan xota su yi. Haqila loxe, a da an ga na kayi hisu, a ga ma koyi ke, ken su na ɲi ke xallen ŋa. Soninkan xanne an ga na ti haqila loxe nta tuyinte ɲeni. Haqila loxe, sere be haqila loxe ŋa ni, an da ga kayi hisu di, a ke ŋa ma kori ken na ɲi ke bane xallen ŋa. Awa an da ga na kayi hinŋa, ken ni na hambana munda, an na haganta hoho da an ta rono dan batte. Haqila loxe, sere be ga ti sere su da haqila loxe ɲeni karsa yi. Awa ken ni i haqqen bane a mundunu, ni wandi haqqe a hajun ta di. Donc haqila loxen kapalle maxu ŋa, tora be ga di, a do xote be ga di, a yan kasawonta di nan ta na haŋa. Donc sere su an do haqila loxen ga na kahi, an ga tampini. An do hammin loxen ga na kahi, an ga tampini. A sikkandi ken ni hammin loxe ɲi, sere be hammin ga loxa. Arabu ŋa tini ken ɲa da addayusu, a hajunta hoho di. An ga na tirindi, a wa tini ke ya tumanten ni, na yan tampinta duna su yi, addayusu. An ga na soron tirindi, soron ŋa tini karsa ke, karsa ke, c'est simple. A hima xoto, a hinsune ɲeni. An ga na ke ɲime tirindi, a moxon ne ɲeni. Ni Alla banŋe, a ke ɲa hinnan xoto nan xota su ka humanten ŋa. Hammin loxe. Hammin loxe. Arabu ŋa tini ke ɲeni addayusu. Donc, a ri faren digan xanu nanti dayusu nta rono arjanna quoi. Hammin loxe, sere be an ga n xawna ngiri hi be di, an ga n xawna ngaja ke be di, an ga n xawna naxanin citi ke be di, an ga n xawna ngiri na sere be jikun cirondi, an ga n xawna a di hajo bu ken su ka humanten di. A giri hi, a giri hi heti ho be ya a hajunta su di. Donc an do ken cira me na ga na ro kappen ŋa an tampiniya, an ta an tampiye ta an dangani, karsa hay ke du doxote, vraiment karsa no sora terinken xanni du doxoto ra batte a ken pajunta ken di. Karsa hay naxani site ba no so a dangani terinken xanni kitte ka hamaxa a hajunta ken di. A ken ke ŋa taxuna laqqe ŋuɲi ta. An da sere ho sire kona dangani, ken ta buterna noxondi. An da sere jakka jondi o, an ta buterna jo. An da sere sapute, amma sere sapute a haju sunta di. An da sere on po sirin ko a jondi kura gana bute wuta a hajunta di. Donc hammin loxe, soron ŋa miri na tumante ɲini, mais Alla banga yani batran cere ŋa. Farenti dayusu an ta rono arjanna. Donc ku soro sikki, tera lemmaxu noxondi an do kun maxa kahi. Haqila loxe, an ta sere gacce tangana. Haqila loxe, an ta sere gacce tangana. Xawye, be su a xawyen tu. Donc hammin loxen xa, a gana ke moxo a di. Ku soro sikki, an do ku ga kahita, like ɲana ɲimmen di, kapalle manta maxa de, toɲugundana ɲana maxa, gan toɲana waxati su wa di. Dayusun xoni, ken ken ti kitte kappa maxa, an ga na hari duna su jakkina, duna su ho siren ko a ken pajunta di. Butten ta di, awa wandi butu loxonte xa nta rono de. Arjanna xa, o ga na ro a ken ta rono do batte. A ga ma ro do batte, a do noxun be gan xawa be su a ken tu. Haqilan loxe, a ni hajun bane a mundunu. An da ga na kahi hindi, an ta an gacce tangana, an ta an hadamarenmaxu tangana. Awa yigun kara, awa yaxarin kara, hari awa leminan kara. An ga lemine yigo ɲini, haqilan loxe ɲini. I ga na do lemunun kuttun kahuda, ken ni xallen bana mundun ta ɲeme. Kutte ke a hajun ta sere su haqqe di. Xawyen ken ke, abadan na xawyen ɲina kawante ni sembe ɲi. A ken maxa Alla ga da hankabe kiɲa, kiɲa ni go xaraxu ŋa, ken ni xawyaxu ɲi. Donc, i go xaraxu heti nanti sembe windi, n katen ni, n baraxaten ni, n gillen ni, n dinkani, non. Ken ni Alla tage moxo ɲi, ken ga he gundu honu ŋano ŋani gunne ke di. Ya, gundu honu ŋano ŋani, walma tage honu ŋa Alla maxa kun, kun yonki sahanto ɲi. Hadamarenme nan misa kungure. Nka moxo. Donc, o na Alla ɲaga tarna fame ɲo dangani ku soro sikki, i teralle maxundi, kapalle maxu, a toran nan kasa honta nan dangi sariya, nan dangi haqqen di. Ken dangi halle, o ti soro sikki tana xa wano ŋani, an na maxi saxi digamen ŋa. O da ko vidéo ke noxo nanti soro sikki wa no, nan maxa saxi digamen ŋa garante, a do tamaxinte, a do laxante. Yo, garanten do laxante, ken kota n vidéo ndo dangi kun xibaren ŋa. Se gare ni tagumanse yi, tagumansu buru, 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 buru ɲi. Hadamarenme be sun xawnu du kurosay. Bawni faren da ko nanti wo ɲamarni, o na tonŋu xerexere o hinundi, o na ɲa tonŋu konnanu ŋa. Sere be ga na ɲa tonŋu konnanan xoren ŋa, i wa sahana Alla banŋe nanti karsa ni tonŋunte ɲi. Awa, i ga na saha Alla banŋe nanti tonŋunte ɲa na ŋa, an taxa jatene garante. Hari an ga na xanu nanti an ga garen kutu hisudi, an tini ho wa ni, a wa sanpana bakan paxlen ŋa. A ti wo kabani wo gongono na garen payo na toxono, maxa garen xerexere o hinundi. Bawni, i ga na Alla, sere su toxon saha Alla banŋe garante, sere su ga garen kutu nan gaba. I ga ran toxon saha Alla banŋe karsa ni garante ɲa, awa an ken pincuni gare ɲa Alla banŋe. Donc, be su wa tu garante ŋa ni kebe. Faren ti jikkunundi, ki ga ra kebe xoni. I ga nta munda, hari a ga jimmi, a ga yillen do jimmi, a ga nta liŋi dangani. Hari a ga himene ŋuɲan xote ɲaxan kamma, ken ni garante ɲa. Donc, garen ni ho wa yi, hadamarenme be sun xawno du korosi bakkay. Donc, garanten digame maxa saxay. An da ɲi kapalle mayi ba, hari an carana ŋa na ɲa garante ŋa maxa saxay. An ga lawa, a ra wa kono, Alla wa unhunu. Mais haqqile be ga an ke ŋa, a wa an ken paxile nanti karsa ni garante. Donc, a ga na kebe ko hari an ga mati ma an ga ra, walma an paba an ga ra, walma masaxa ŋa, a toxo an paxile nta an ga xawna ngoli ti ke ba na goli ti ke ŋa. Donc, garante ŋa, o da diga ngabi gabi ko garanten kamma nan dangi. Sere su ga ra na moxontu garen ŋa, hari sangen nan toxo garen kutu, haratu ŋa di. Parce que faren ti yangan xatan po bure ŋa sere nda laxara kota, sere be ga toxo garen ɲa kutu, kudo na soron coyindi. Donc, garen ŋa tagumansi bure ɲa ni, donc, garanten lagarun xa nta sirono. Tuwanu su gemu keni, garanta gara kutanan xore, a lagarun ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na a lagarun bonondi na koy soron ŋa. Donc, xorono moxontu garen ŋa, maxa garen xerexere hinundi. Donc, garanten ŋa, a ga na digamen kono da maxa saxay. A xoto wa woni, hari a ga na an xonnen xibare ɲa kono da, tonguna an xonne ɲende, mais maxa saxay. Donc, a do tamaxinte. Sere go no, a wa gare go konan dangani, do na hay go batte, a ga na ken na hakirta haju suntadi. Parce que tamaxinten ni sere ɲa yi, sere be hoy go a na maxa, walma sigira go a na maxa, wa mundana hoy go kitada, a ra nta kitana maxa na dangi tanken killen ŋa. Donc, a kin, a kaman kapa, a kapa bulun ŋa dangana, a haqilan ŋa i na hoho dabari kudo ga ken piya ga mi kita moxon be. Masalan, nabure a haju na xalisini. A ken tamaxinten na do nabure ke yi. Donc, nabure ke tamaxen sabu dangani, a ra wa hoho dabarini. Komo ga ŋalli réseaux sociaux ko lenki lenki. Tamaxintaxun sabu da soron ŋa du gagana. An ga ɲini do nabure ke xanuyen ŋa, walma do sigiran ŋa. Masalan, golliranu ŋa sasa. An ga ɲini sasa, an ke ko hinnanta kurumbano teni, comme gouvernement golliŋanu kusu. An ga gouvernement golliŋanan po gabe, an be ga sere kurumba ŋa. Surtout yaxarin kara, i nan bagandini ti killu wa yi. An ɲi me watu vraiment, vraiment, ku da an silamaxu lanta i dagana, i da an horaxun ta gemme, i da an padamaramexun ta demme. An damben di xoni. Mais an ke ŋa dabarini kudo an na hake sabun da ŋa. Donc, i na kiɲa xeli soni gan xanen ti tamaxinte. Ŋa na tanata, na ke place kita, ŋa na kitata, n pajun taxadi. Donc, an ga na daga société, gouvernement golliŋana ke ho gabe, surtout sere kurumba, surtout yaxarin kara, yaxare na lo secrétaire nun, secrétaire axun do, donc, kudo docteur axun xaranŋe, walma ga, donc, kendi men gabe, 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 gabe dagana. Donc, en tant que a ga do yigu ɲiga kapina ɲaxambi me di. Ɲangollu yigono, i tengondina, i telengondina ŋa, i nta liŋanda, mais an ŋi dabarini do kudo, n paju ken cirota. Donc, kiɲan xili soni gan xanen ti tamaxintaxu. Donc, tamaxintaxun xa kapalle maxu ŋa, a toran ka sawonte ɲa ni. Parce que, a kin ga na, an ga na, a ga na tamaxi dan batte. An ga na wara hoho, a wa dabarini a haju suntadi. Donc, ken ɲa ni ga ti ti tamaxinte, n kara do garante yi, walma tamaxinte n kalla garante n pollaxe. Parce que garante n ga na hoho ko, a wa tamaxini. A ga na ti million ŋi maxa, a wa na tene peut-être i wa 1 million kita. Milliard ŋi maxa, donc peut-être a wa million dantanto kinne. Ke wi maxa, ke wi maxa, ke wi maxa, ken ɲa ni sonu ŋa ti ti tamaxinte n kalla garante n pollaxe ɲa. Parce que a ken ta ke gare ŋure tunu, donc a ken xa nta laxa hiyeni. Garante ŋa kamana ken na tandi tana wara. Donc, ken ni ho wa yi, o no moxontu tamaxintaxu ŋa maxa ŋari sere jikkundi. O wa ŋalli aventure nu ku. Aventure nu ku wa dugune higuni. Nan toxo garen kutu, na saxanduwa, n ke ni kiyayi, n ke ni gorjigeni, ɲi pede ɲeyi, din xata bakin jama, ɲamula nin kariya. Walma ga na duŋe lutigan kaxu ŋa do kayitin xibare do hotana hotana. O tamaxintaxu ŋa, a killen xulle ɲeni. Tuwana xorun da digamu ku sanxi ke waxati ya, nanti soron ŋa dabarini Espagne ndo henu. An ga ɲi ni jikku heti barama dabari, mais tellement que kayitin xibaren na hada ŋono, wal maxa i ga na daga hon kullu ki gi kitten kamma, na tantaxun do tamaxin taxun da ŋa, donc i na dunŋe hoyi go dabarini, i diina nda interdit, islamaxun nta dunŋene, i horaxun nta dunŋene. O soninkan dambe ke me nta dunŋene. Soninke yigo ndo yigo nan kahi. Ken ɲi, ken nan xora haqilen da, an ga na kullu to ku soninkan jama, o ku soninkan debu ku sasa, kun kamanu ŋa har kallen ti ɲini noŋoni. O yi karni, o yi bini. Mais i ga na daga aventure ŋa, an ga hon nan xawu ŋa li noŋani kundu, i nta hoho i pedaxu ga he. Nan care Mali ndi soninkan lemme nan xoro Mali noxondi. Walma Mali lemme, soninke islami lemme, an paba da ma nan duwanda nan dinge tunga ŋa na ke ji xore kutu. An ke hoho man ke ɲi nan daga ɲa pede ŋa. Hoho nta ken dabarin tamaxin taxun ga he. Walma kayiti munde do kayitin kite xa naxu sabuda na garen ci tudu a tin ke ɲi pede ɲa o jamane ŋa. Donc, ken kayiti xibare, kuru an ga kayiti ŋa no nan daga noxondi. Kusu ka humanti ɲi jatini tamaxin taxun ŋa. Et puis, ke silamaxun da ke so interdit ya. Bon, an ke ga na tan ke ni pede ɲi sasa, i dan xata bakkan jamane ŋa sasa. Xumbane i ga na an ke ŋutu nanti yigo yigonu ti haju ŋa pede ŋa. I wari ga na yaxarin pi. Wajibi i ga na dan bata an daga na, parce que an tan ni pede ɲi. Walma hota an daga na, a bo an ni pede ɲi, donc, man sababu nda an bagan jamane ke ɲi pede ɲi. Kan kondi so kamma, donc, ɲi na pede ɲa hendi i ga ti wo karne, santa wuruna lido yere. Donc, i dan ke note pede ɲa na ŋa. Kota yigo yigo hajun kiɲan ke a dan ke. An xa badama di na dabari, amma dabari sere sere badama dabari. Donc, i daga ran batte i dal, wajibi a wa ɲaana ŋa. Donc, hadamaren men aventure ke ni waxati ya arjanna hiti. Arjanna hiti ko. Donc, waxati ɲaana Alla ga na kebera kutanda ke ŋa ɲaŋini. Mais hadamaren men ɲimma maxa ho buren xere xere kata duwa. Luti ganka xu ŋa Alla ga ra Luti ganka faranti Luti. Sere i ga ra dabari sere be, a do sere be ga ra dabari, faren da ɲamaru dabari nanti sunkara. Hari yaxare, an ta xawna duɲan kina dangana, a na kapalle moxon dabari dan batte sobe nga baka noxon be. Ken kama langante ɲeni, yaxare be ke, yaxare ke be xa ga na duɲi xa yaxare ke langante ɲeni. Koma sanke nga duxi Luti ganka xu an badama dabari, sere badama dabara nga do kayti na tabatte. Donc, ken problème nga non, bo kiɲan xili soninkan xanne ni ti tamaxin taxu. Parce que a ra dabari do kayti ke na ta ɲi sabun da ŋari, kudo ge kayti ke kita moxon be. Donc, ken sababun ti a ga duŋe ke ɲangolli bure dabari, wala ma maxan kutu bure ke na wutuna saxa du kamma. Alors que faren xati, i ga na Luti ganka xun dabari sere be, a do sere be ga ra dabari ti sunkara, a ga ni sukariya. Wala ɲaga, i langanten xa na Alla ga banŋe, e yi pi sere be ga na kara kamantar no arjanna. Donc, o na Alla ɲaga ar no la halan sirondi. A sikkandi o ti laxante, be suwa laxanten tu. Laxanten tali ni sere su dangani. Sere be ra xenta taxunu. A da mugu a da ko. A ɲa jonde a da kiɲandi. A sikka a da ko. An caxayi, an gundon ŋa da daga. Ken koto danga xa digamen ŋa, watini soninkan xannen di, karame di, karame di ndo laxanten su an bana. Parce que sere be ra xinganta taxun, hi su an laxen ŋa di. Ken kama laway deben karna, raway kan karna, waray sumpun kutu, raway yaxun gurjana. Donc, ken xa ni jikku ayi, o no moxon tu ken ŋa, o maxa ŋari kun jikkunu noxon di. Ken koto digama kamma moxo siri, ma fare wari faren digan xannen ŋa alayhi salatu wassalam, faren ga ti laxanten tarno arjanna. Sere be ga soron po buru ɲawtuni transfert kata gajaŋen ke do karsa do me naxa. Soron ŋa Alla ɲagano kullinŋo, soron ŋa Alla ɲagano n sayi kata me, soron ŋa Alla ɲagano nan sayi kata golliranŋa, soron ŋa Alla ɲagano o kitun kini me. Abada abada ken daga na ho xaso ɲa girindi, vocal xaso, audio xaso, digan xaso, a toxo dana kuɲa kiɲa kini me, kudo fitina ke ga tallan kumino na xangan talinŋono moxon be. Faren ti ken cire me nan tarno arjanna. Yigo ndi yaqen ŋa re me, soron ŋa Alla ɲagana na i sorondi, an kiɲa kamana daga ho banen po burunŋu tuna kiɲandi banen ŋa. Ken kaman tarno arjanna. Sumpun noxon di soro de sere wara me, sino mani me, inta sikki me, inta me yigande yigana, inta me kuɲini, soron ŋa Alla ɲagana i linŋo, an kiɲa kamana banen po burunŋu tuna daga cunci banen ŋa. Kudo imbe ke ga kumini, xonda ko ngarni do me naxa, ken kaman kan tarno arjanna. Kiɲa wunda nan ta kiɲa, kiɲa wunda nan tarno arjanna ta, sere be ga soron po burunŋu ɲawtu, kudo na fitina ndo soxe lo soron tono do me naxa, ken kaman tarno arjanna. O ma ti ho siren de. Sere be ga soron maxan kutu sire ŋutu, an ga tu soro yigonu xawano ŋani, Alla di xa jarabi, an ga na seren kota, mi ga ra ho sire yigo ko. An ga na ti a karsa du doxotonte, a karsa ŋa karsa tu. Donc, a na hukusantana a ho siri xore yigo ko. O nta ro kun cira mena do, mais o na do sere benu ga kamana soron po buru ɲa kiɲandi me. Laxantaxu nta, donc laxanten tarno arjanna. Ku ho, ku tagumanso tumiyana no ŋani. Donc, o ga mulana hatanpancen kiɲa vidéo ke noxon di. Ke vidéo wa kahini vidéo nu benu ke me ga konta tay ɲimme waxati su nga terinkana, nga terinkana. Digan xanu benu ga koni, jikkunu tummi be ga koni. Et puis a ken ni vidéo tumundi ɲa, vidéo tumundi ɲa ni, mais hinu tummi an kona noxon di xadi. Donc, soro sikki wonandi maxa kahi, soro sikki wonandi maxa saxi digamen ŋa. Donc, ken peti tummu ay. Donc, ke vidéo ke, vidéo tumundi ɲa ni, hinu tummi ana noxon di. Donc, ken ɲa ni, walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga no daga su ko manten na hati vidéo ko harsa, kuni jikkunu yaro kuni maxan kuto ay xorono moxontu, o na du korosi kuy. Walla ɲagana ya Rabbi, o ku da kundo terenkandanun su dangani, i ga no susu ka humanten naha. Harsa vidéo nu ku, o na Alla ɲagana an continue maxa sigi. O su ka humanten no kitten ka huma me, o na me dema, i ga avancer ne moxon be. Parce que vidéo depu ɲani, digan depu ani, mais i na hanga an xora. Digan depu ani, mais a wure jupu, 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 jupu ni. Walla ɲagana ya Rabbi, n ke da kundo terenkandanun su, a da xannanun su, Alla ga no daga jidi, Alla ga no daga su ka humanten naha tiya. Na ɲa, an na ha, Alla ga nta na hanken di duna bane, ar na ɲa na hanyo da duna di, na ɲi le ga na hanyo da ngani, laxara xa. Sere be nu siginten ŋa vidéo nu ku partager ne ndi sanqinen xibaren ŋa, xo Cheikh Baba Diawaranu, a do Abubakari Kaba Jakite, a do Cheikh Samba, ka ini Omar ɲaxarun xa ho gabe wono i groupe xerexerente ɲana vidéo nu ku xanne maxa, i susu ka humanten ŋa di, walla ɲagano da xa su dangani, arno di a xa su na hatiya duna di, laxara xa xa di, walla ɲagana xa di, Alla ga na a na hanyo dangani, no ɲeme dangani sede ŋa, na ɲilli xa di, Alla na ɲo dangani, laxara arjanna noxo no ga misal na ku vidéo nu xibaren kama, ya Rabbi Alla. O na taxa dangani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.